Helo, fi sydd yma unwaith eto efo mwy o wefannau gwirion uchadlon ni. Wel, un gwefan gwirion. Dyma whatdog.net, gwefan sydd wedi datblygu helpu defnyddwyr i adnabod bryd eu cŵn sydd hefyd yn gweithio gyda wynebau dynol. Rhowch hoelen arall yn arch eich hunan hyder wrth arganfod os fydd y peiriant hwn yn eich adnabod fel Rottweiler neu Shih Tzu. Upload. Gawn ni weld. Wel, mae hwnna'n un I Tinder. No dogs found. Mae pobl wedi stopio fi ar y stryd cyn heddiw meddwl yn mae ci ydw I. Bai fi dy rili, achos swn i'n gallu dweud na dwi'n misio mwyta, ond dwi jyst yn eista cymryd o. Mae hwn yn un dwi wedi cymryd y stalwm. O, na fo, golden retriever. Typical. O, na fo ta? Whatdog.net. Pam bych chi'n mynd rhoi ci chi yna? Gweld pa bryd ydi o? Neu brawd chi, os da chi'n teimlo fel bod yn sbiclyd?